Kuuse avamine on ka meie muuseumi jaoks selline talve või jõulude ootuste aeg. Kuidagi kõik need suured tegemised on tehtud, väiksed tegemisi tuleb kuhja iga päev juurde, aga tunne on hoopis teine. Ja ma loodan väga, et teilegi kõigile siin, mis te sellest toredast hetkest, kui see kuuse särama lööb ja kõik meie ümber, ma loodan, et ka hinges särama lööb, et see on see sama hea tunne. Soovin teile imekaunist jõuluaega ja nüüd juba võib ka ette öelda, et see uus aasta tuleks parem, aga praegu nautigem seda imelist adventi aega. Ilusat päeva kõigile! Siin siia kutsuda ka kuulsad Shishi kangelased, Arun Mart Haber, Toivo Piller. Sest kes see teine kui nemad on need 7-6 meile välja mõelnud? Aitäh! Aga no, mina tahaksin siis ka Shishi poolt öelda kõigile, et ime ilusat esimest adventi ja võtke aega olge koos oma kallitega ja nautige seda imelist algavad jõuluaega. Viimalt aitäh teile, te olete super. Peaaegu, et liht oleks teie pärast nii peitavate jäävad. Selle kuuse juurde üks pisikene salane liigutus tuleb seal teha ja siis te näete midagi erilist. See on imeline. Nautige seda hetke. Ilusat jõuluootust kõikidele. Aitäh tulemast ja loodame, et tuleb imeline jõuluaeg, lumine ja valge. Ja soovin teile kõikidel meeldivat Nigulistes ajaveetmist. Et nautige kunsti, nautige seda imelist hetke oma lähedastega. Ilusat jõuluootust. Aitäh!